Sommanito sobananu, iye, ba ei meeting-ot milegi amar MDC sir dagi, sei loge iye decche amar district committee sodossogun, amar 7 Kamalanagar West-or adame adamottun ecche party sodossogun, Lai Council-ottun ecche MDC sir, aro party leader, aro ecche ei sobat milegi doj bab bei ma bon, bekkunoi, bekkunoi goboj pana rot bodol gurinei huji aro patturu turu janang. Ta election do 6 tarigot soli jebo. Ecche model code of conduct je age, se ta song tume jebo ekko gai guri ecche. Ta onyo onyo hoda no hone, mui bana point bhitti gurinei ekkan den hoda hobatte jem. Ei main point tumi ekkan sagi sebatte. Ette ami do nomination file serbo party-ttun serbo candidate nomination file gocche. Te serbottun bek guri je onujayi abagandoi hobor pa jai ba public-ottun suna jai, BJP sobdo aro ei MNF sobdo ba Congress sobdo, ama ZPM mo, ZPM party bo hoda sele je ami do ZPM ijebe oi gecche guri, kot kotti toma guri je suni ba suni suni ejir, mui se jinissan tomai do eccheyo party-r strategy, amar iye je party-r kormi millogi tomai do sen share guri di san. Ette main point otte amar neta gune ba bokta gune je hoi jeyon, se bokta suni jeyo, amar opposition-e mije hoda hoi hoi vote makkon ba vote magi jadon, especially ekku point PMAY factor gun. Hoyek din agedi PMAY list adame adame digini honde sen do hobor pang. Te tara hoyonde se hagochchan degei degei ingille PMAY selection soli jebo. O? Ta gome guri bidirinei ajole se PMAY jinissan je list-ini ecche, sei agedi ekkuna list-i samei de do. Adame adame sabi gora oye. Ta jini tikke goi, sinir nang noi je, ebola je list-i ecche. Te jini nahi reject oye goi ba document thik noi, te sigune nuo guri aro geo tag guribatte aro nuo guri ecche de nangani. Te hintu amar opposition-or village level leader-une hodonde, ingille PMAY selection guribo, PMAY amare vote no dile PMAY no oi de se. Te ecche ei jonosobha moddhe mui tomare sen bangi dibar sange, tumi sedokke mije hodaloi, mane bokkol no jeda, sen noi jokhon, sen ette bichar jeba. Ta dole dale re iso, bekkune hobor peyede, social media ba netot marile hobor pai. PMAY elode 2025 son, 2025 bidire India bidire rural area nit ghor tuli puro na. Hintu sen coverage di no parinei aro 5 bojor extend gocchon. Sedok guri hobulo ba suno jeye ba dega jeye. Te ikko goda all over India sedokkani data collect gotte somoy doccho tara hodagan jodi sotto oi jai de oi, 6 tarigot election, election ase jebo tara loge loge PMAY selection gotton de. Ta jio te English eta goi lakke. Ini kom se kom PMAY selection otte homedi 5-6 somaj lagibo. Ete goda all over India se data ani compile gotte hoi din somoi lage din nei. Si dubak pe final oi ai dai idu report ebo. Te na idu Mizoram-o quota ni ha, hon onujayi eje, te block-ot somi block-ottun, te village level-ot ebo. Te goji goji hoi ba. Se PMAY selection ette ette tara thele na, selection-o toledi. Dole dale, iye hobor peye de, amar 16bo MDC-e je onujayi amar Aizawl-ottun ecche gorbagune yo hoi gela. Ba amar 16bo MDC-yo hodon, tara je onujayi Aizawl-ot, tara je governor-ore millon doi, ba tara habossani sabi gocchon doi, election sijjana poredi gecche guri ZPM sorkar obode. Ta sorkar obatte gele, ADC area village council hi ama council sorkaro biruddhe thei pare ni na? Sen do bekkune hobor pei. Council-ot je sorkar bo thai, village council-une se birodhi guri no paron do. Ta ikko senotte ecche public meeting-ot through-de mui ama village council-o murubbi gunore diyo. Hobar sangotte ejo somoy age, ami tomar loi ek loge ham guribar sei, ejo ek loge ham guribong. Dole dale guri ek alame manuj hoi pabi guri solibong. Mui tomar idu ei public meeting-o through-de message-an dibar sang ba dilung. Sei loge bap-bei ma-bon, more do bekkune sino, especially ei Kamalanagar West BLO manuchchune. Te mor opponent-une, mor personality bepare je no daksat. Hintu gecche guri je mor loi somporkot ago, je mor loi benne bile beran seran guri thago, te more hobor po. Ettei ecche hoi bojor dhuri mui je sector agong, moro 10 jon seba guribar je dap. Se 10 jon seba guribatte mui tomaidu ecche meeting-o through-de hojoli ragem bap-bei ma-bon. Mora 10 jon seba guribatte ebar sujukko dona bap-bei ma-bon. Mui tomaidu diya jure hojoli gorong. Ette daitto toma mo hodani bujjo jene tumi jodi more daitto dode oi, mui toma mujunge hoda di parim be, e dej jat jonogon seba gorana, mor niyom niti gani dole guri palei jem gurinei tomaidu hobor hang mui. Ta somoy jokhon bej hom, onyo onyo hoda ba point bhitti guri ar dibe tinno point je toma mujunge hobar dap elo, mui iye theleyo, dap theleyo sen mui je conclusion debar sangor, oi manuj hisebe bhul thai, jana suno hisebe ole tomaidu bhul guri royong obo, ojana sutture ole bhul guri royong obo. Te sini borjonanottun mui khema sang, mor somoboyosko ba mor boyos homonottun mui sei jinissani songsodon guribar sang. Jene ami ei by-election-ot mui je tomattun, toma mulloban vote-tun dan magongor, more eibar vote, toma mulloban vote-tun dinei joyjukto guri diba, se ajan ragang. Te mui aro iyen hobar sem, mor ole mor nitit, mor opposition leader, socche nei ba gobi nei, mui politics khelem, vote magim, se dap sedokke icche ekka nei mor. Ete je manuchun nahi ami contest guri, tumi bekkuno idu tara je jana suno, tumi hobor po sigun honna. Te sen mor hono pore gom bojong jinissani sagi nei. Honna hi ham guribo, bobissote hi ham guri paribo. Te honna hon line-ot age. Te se jinissani sininei bap bhei ma bon lok, ejette 6 tarigot amar ZPM party ba tokke sinnobot more bipul vote-e joyjukto guri diya bilinei mui ejje public meeting-ot toma idu hajar jam sala jene hojoli ragenei mo badi hodani tuli dilung.